Manoy sa. Manoy no mita. 增丰哥有喝过这个苦，很好喝的茶，高山茶，一斤2000块、3000块。Ano maolah kita, ano ma'asay, 并没有怎么样，我们养壶下面，喝茶我是要养那个茶壶下面。那 Ano ya 茶壶 kiyami, ma, siw. 茶壶. Hanyan kamay, sisi nira. Tomenna saan, a tomenna sa kiyami, pacakay nira, wa, i kapta. Kena kipel ya, pay so sa kapta. Ano 50块 itiya haw, pacakay cira haw. Kena 100块 to, pacakay nira. Ano maolah kita tonian, tonian, demak. 会影响我们生活起居的时候，神透过圣经告诉我们，这是无形的偶像，对吧？迷信，有没有？ Miliyaw to ci Pasen a paikan. Tapi o ngangan hananay. Ira ko roma a salikaka, mifalic ko ngangan, sowal saan ta, kora a tahidangen saan. Matiya o maan sa. Ira ko sa alawla salikaka, cima ko ngangan miso, 神南交. Ay, a ngangan kinian kira. Cima ko ngangan miso, 月经来. Ay, to. Tora tatiih saan, tafalicen ningra. Ano mifalic sa i, manga'ay ko 'orip no miso saan. 只要你换了名字，你的命就会被改，你就会飞黄腾达, ano kapi. Ano manga'ay, makapah, 成功 saan. Roma polong 最应该改名叫做刘阿春，知道。 Pagangan ni ina no mako, no mako ci 刘阿春 hananay. No fafahiyan i ngangan salikaka. Itiya i coradan, ci 刘阿春上台 sa, nengneng a fafahiyan, tawa saan ko kapot a 'emil. Tini sa ising haw i, 刘阿春小姐 saan. Ano maherek paising i ala to capa iyo, nengneng a fafahiyan. Ya ti kami pangan sa, 刘阿春女士收 saan. Ya, fa'inayan koraan saan. To roma papadima tini kiya, pacima i papotalay tini kiwkay. 你好，我要找刘阿春牧师 saan. 我就是，啊，请问哪位？啊，我以为是个女生，老人家 saan. Ano mahaen ko harateng ita. Awa ko harateng. Panganganan mama kanesa i mati. Dahil pamanay ko pifalic. Karena, so ira ngangan mama ci Oseng Arak. Pafelian mama mafelian. Oseng Arak. Ala ka ngangan mama Arak. Arak, cima Arak. 如果我们在名字或在任何的事情上面，比如说星座、血型啊、风水等等，都会上影响我们的生活里面的迷信，生活上的行为，那个都是崇拜迷信啊，反正怎么样，当然在个性迷信，还有政治人物，还有打扮一单，然后呢，对发展去找建议。 Han mita, matiya ho, matiya wawa mapalili. Makalapit to. 十几本 yo, caay a kiya na o roma, mita ko mi'asip. Saan caka ko. O Tapang haw i, o kiya mata. Awa sa ko 精神 a 上课. Ano mai, sa ko sa mita, mitahongay ko samiay sa, pasifana' ita sa mapolong. Ka'osian no Tapang koniya salikaka, 'inapan no Tapang, 'inap sa i pasifana' koniya salikaka koraan. Naw 'inap, ma'osi no Tapang kitanan. Ikaka pila miso tiyan a lalosidan, a demak saan sa ma'osi, maketer, ma'inap ko Tapang nita salikaka, kitanan. Ika ikaka kamo a pita'ong, piharateng ita konan, kita pies, ita konan, naw a, nengneng han haw i. Ikaka kamo a ko olah namo to masamaamaanay a pademakan saan. Sa to maketer ko Tapang a mita. O harateng no Tapang itini kami. Ano caay ka pita'ong i ciranan, ano caay ka paso'elin i ciranan, ano ira ko, ano caay ka deng cira a pita'ong kita, maketer, ma'inap, o'si ko Tapang kitanan. Ito sowal, naw, sowal sa i caka 5 a kosi kitanan. Ma'inap kako to nipita'ong namo ciraan saan. Ma'inapay, maketeray, Tapang salikaka. 中文是翻译忌邪 saan. 忌邪就是妒忌、嫉妒，很烦恼。 分享。好。Ano ikor kiyami, 神是妒忌的神的话, 应该下过 no ikor, 这个 I am jealous saan. Ikor kiyami, 应该下过 ina sanay. Roma ko, nawiro a ma'inap ko Tapang kitanan. Nawiro a ma'inap ko Tapang, mita'ong kita to roma a kawas, mita'ong kita to ina a samiyan. Roma ko, roma ko Tapang kitanan. Matiya o wawa niya pinengneng kita no Tapang no mita. Mangalay a patihi ko Tapang kita to romi'ad, mangalay a midipot kita no Tapang to romi'ad. Mangalay ko Tapang to romi'ad, saan to ciranan, kita salikaka. Saka, fana'ay ko Tapang, ano pakayni to ta'ong ita to mana samiyay, tiya makelod, piliyas, kiha, kitanan to ciranan salikaka. Saka fana'ay ko Tapang, o'si ko Tapang. Nawiro, hatira a satakaraw sa keton niyam a pinangan kitanan salikaka. 为什么神会提出那么高的要求 sa mako? Yo fana'an to niyam a paca'of, itiya haw tadasay patini. Paso'elin ko sa ni Osem, yo mapinang ko paini no tinosi, si kitanan niya sowal no Tapang salikaka, arata i cowacowa a kiwkay mahaen ko pitengil kilayap no mita. Nawiro. Hatini, satakaraw sa ko piting ko 标准 no Tapang kitanan saw. 为什么神要提这么高的要求？看。 Ano pakayni i Pangcah 10. Sowal ko Tapang kitanan, misalocod kako miolah i tamowanan sa saka nengneng micowa, mi回馈. Paca'of Mapapah i takowanan a pisarocod, a piolah i takowanan, salikaka. O Tapang no mita saka mapolong, misarocod cingra a piolah kitanan, tamdaw. Saka o saan kiwkiw, o Tapang kita, ko longoc no Tapang kita haw i, hahanengneng a misarocod, o faloco' a mita'ong, a miolah, a mingata, a midodo. Itiya takowanan salikaka. Ano caay patira haw i, mapolong. Ina ko Tapang kitanan. Saka o maan, saka o sowal i cayra. Tangasa i matini, 旧约 kataranay, kataranay, kataranay kita, 它是有当时的一个时代背景，是一夫多妻 hananay. Nika tangasa i matini han ko 'orip no 中华民国 mita. Nengneng a cecay ko fa'inayan, a cecay fa'inayan, cecay ko fafahiyan nira. Fafahiyan nira salikaka. Maolah kita haw. Cinampeyaw aca ko fafahi no mita. Maolah kita haw ko fafahi, fafahiyan. Cinipeyaw, cisiyawsan ko fa'inayan no mita. Hananay salikaka. Mangalay ko fafahi no mita, maolah ko fa'inayan no mita, nengneng a cecay kako. Tangasa i ta'oc. Olah miso saan. Awa ko miso. Nengneng a cecay, cecay. Ano cecay, mahaen mi'olah a misarocod a mi'olah kisanan. Mahaen miso a mi'olah takowanan saan. Mahaen ko mimi salikaka mapolong. Saka, ma'inap, maketek ko Tapang. Nanay misarocod kako mi'olah takowanan, mahaen namo a misarocod a mi'olah takowanan salikaka. Matiya o sowal ni Yis itini Matay. Saka 6 a cefang, 14 a tosil. Sowal sa itira ci Yis, Tapang mita. Caay ka nga'ay a tosa to Tapang no cecay a matayalay a koli. Nawhani, ano haenen ningra i, ka'osien ningra ko cecay, kaolahen ningra ko cecay. Ano eca i, kangodoen ningra ko cecay, pecen ningra ko cecay. Orasaka, ano palecaden namo ko harateng to saki Kawas ato saki dafong i, caay ka nga'ay. Salikaka, o sowal ni Yis konian. Aka tolah kako konian. Aka, ano olah kako konian, aka tolah kako roma. Yis, kapasikala, itini i Matay, saka 6 a cefang, 14, salikaka. O maan pasikala ni Yis kinian, ya o sowal i saan i. Aka olah namo takowanan. Matiya o ma'araway a samiay, o caay ka'araw a samiay, o tayal to, o 兴趣 to, o 友情 to, o 理想 to, matiya a haratengan, mafaloco' namo saan salikaka. Mapolong, miliyaw caka cipasan a pasadak niya salikaka. Sowal sa itini. Ano malema'ay a tayal, a demak, a tamdaw haw i, 影响 ko faloco' mita a mingata to Tapang. Yo 影响 a marawraw ko faloco' mita a mana'ay a miasip, fangcalay a codad, mana'ay a misarocod a mitolon, mana'ay a tani'ayaw no Tapang a mita'ong i cirakat, a saka ta'ong mita ato mana'ay kita a mikosid a Tapang haw i. Sowal sa ci Yis, aka a pakayni kalan, a kasamamaanay a demak to, tayal to, a misidan to, a mitokang, koya i faloco'ay namo a Kawas, a Kawanan saan. Iri ko iri ni Yis, salikaka, mahaen ko iri ni Yis, Hatira sa ko polong, hatira. Miliyaw kita miharateng. Ano ma'edaw kita a mikiliq haw i, nanay sahapinangen no mita a miharateng ko cecay a haratengen no mita. Cima hakiya ko toyay, koya rihaday, ko lipahak kata. Masalah haw, ato kira to, ato payso. Kawira, cima hakiya ko pafeliay, so'elin pafeli kita tiya rihaday hananay, ato tiya lipahak hananay tiyanan. Ato sa. Cima hakiya ko padamaay kita ta, malaheci to nika kakayal no mita, ta cilafong kita salikaka. Cima. Tetep tawki haw, tapos, nihi kita haw, nihi kita haw. Ato, cima hakiya mipadama kitanan, yo pakalitemoh, misa'ayaw kita ko talenceman a kalawan ato pades haw i, cima hakiya mipadamaay kitanan salikaka. Cima hakiya mipatihiay kitanan. Cima hakiya mitosor kita milongoc i tiraan haw i, cima hakiya mikapaay kitanan. Aka to katalaw salikaka. Tawal ko Tapang ita sa polong. Ita miliyaw to miharateng haw i, itini a minengneng i asip nira Pangcah ita sa 14, saka 4, saka 4 haw i. Hanen kiya cecay miharateng. Hapinangen miharateng, cima hakiya pafeliay i. Rihaday, lipahak, malahecian ita, takot, takot ita, cima hakiya pafeliay, kitanan a paliyas tiya rihaday. Koniya ko imi kita pangcah kaka kita na pekan pasifana' kitanan. Kaka pacepac ko mita ko pacepac, malo sabiyan kita ko. Saka, milongoc aca ko Tapang kitanan, nanay, dan aca sa kako a pita'ong a pitakowanan. Nawiro, ira, ya loma' mako say a olah saan. Sida'it ko Tapang salikaka, pakayraay ko Tapang salikaka. Oke, di saka 5, tangasa saka 5. Sowal kira. Ma'osiay takowanan i, tatepecen ako cingra ato teloc ningra, saki saka 3, saka 4 a katatoto no teloc. Kawira, o maolahay i takowanan, o ikapoay, o limo'ot ako a tamdaw i, talahekalen ako ko tadamaanay a olah ako i sanga'an. Tangasa sa i pinapina a patek no katatoto no teloc nangra saan. Ira ko ma'araw nira sa i, tepoc ato ko olah mako salikaka, palemed sanay, mananam no mita. Tepoc ato sida'it mako salikaka mako. O imi Tapang itini haw i, ano tangasa 100 块 ko pinengneng nira ko sira o olah Tapang haw i. Ya tepoc nira, kadi'ang, tepoc nira haw i, 64 salikaka. Ira ko olah, ira ko sida'it Tapang kita salikaka. Ano manga'ay kadi'ang kita, tepoc nira haw i, 64. Olah nira. Kawira, maan ka minengneng to ya saka 6 a tosir. Nai saka 5 tangasa saka 6 a tosir. Miliyaw, misaliyaw, miharateng, misangkaw, tiya ho, ira ciya mapasadak i, o saan, itini 2008年、97年的时候，对，把一个 pasokonian 10届 sanay. Minengneng ako, 我回头再看我那个时候的讲章的里面的内容，这个 但那时候说的比较严厉，对吧？Ira cila cecay romi'ad, misabiyan ako miharateng. Hay, o sedaka no Tapangay ita, sa i, sa pahekan a pafeli, kinanan, tata. Ira ko 'eter, 'eter to Tapang to, tolo, sepat. Ano miliyas a miharateng to, hay, sa ito, o matomesan, o Tapang to payayay nira, ato matomesay, ato sida'it, sini'ada, dapat kita. Kawira, ano pasasikor kita a mita'ong i samiay haw i. Pakayni, 'eter to pinang, dapat kita haw i. 神会追讨我们的罪。那不一定是在我们现时代这个时代的时候， Ano mita'ong kita samiay, caay salikaka. Kira cima, kira cima piti kami. Wasa, sowal no Tapang i cikanan. Misalama kiso mamahi no kakeridan no miso. Uriya, mamahi ni 88 haw i. Tanamen, caay kiso to wawa kiso ko 这么。大卫的生前，他的王位没有被抢夺，是他的后代，甚至还是他后代被神追讨。追讨他的罪是一个惩罚的意思。Sowal sa lima polong, o pitepen no Tapang tamdaw haw i, pa'ongirahan nira a cecay salikaka, ita. Caay a kaso'elin a pitepen kitanan. 神的惩罚的方法，就是只是让我们任凭而行而已，任凭我们在这个时代里面。